Ayo sayang, naik sayang. Oh, oke. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Bismillahirrahmanirrahim. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Joran Rasau. Nah, ini kita mancing lagi ya teman-teman ya, mancing udang galah. Nah, untuk spot atau lokasi mancingnya saya ada di Sungai Rasau. Nah, hari ini hari Sabtu tanggal 4 Januari 2025. Nah, oke. Ini kita uncal-uncal dulu umpannya ya teman-teman ya. Oke teman-teman, umpannya udah kita uncal, tinggal menunggu cintanya ya teman-teman ya, menunggu rezekinya. Oh, alhamdulillah teman-teman, capit kuning teman-teman. Ini strike pertama nih. Ini rezeki kocolan teman-teman, capit kuning harus kita ambil ya teman-teman ya, untuk pengelaris. Oke, terima kasih. Kita masukkan. Bismillah. Plung. Alhamdulillah, rezeki.
Nah, ini lumayan nih sepertinya teman-teman. Nah, ayo sayang, ayo sayang. Oh, oke. Alhamdulillah. Si capit biru. Duh. Nah, ya teman-teman, lumayan nih. Udang bujang nih, capit biru. Oke, salam satu hobi. Salam udang galah capit biru. Mantul. Rezeki. Nah, masukkan, plung. Alhamdulillah. Dan kocolan teman-teman. Rezeki. Oke, masukkan. Belum. Alhamdulillah. Capit kuning teman-teman. Yang kasar nih. Alhamdulillah. Sampai topi. Salam udang galah capit kuning. Mantap. Rezeki. Masukkan. Belum.
ngok-ngok teman-teman. Oke, kita rilis ya. Kita udang telur teman-teman. Oke, kita rilis ya. Udang mana nih? Alhamdulillah. Capit kuning teman-teman. Alhamdulillah. Salam Tatobi, salam udang galah capit kuning. Mantul. Wah, di belakang loncengnya nih. Oke, masukkan. Dung. Rezeki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Capit kuning nih teman-teman. Alhamdulillah rezeki ya. Oke, masukkan. Oke teman-teman, kita persiapan pulang ya. Ini hari sudah sore soalnya, jadi kita sudahi dulu video mancing udang galah hari ini. Oke, kita kemas-kemas dulu ya. Oke teman-teman, kita pulang dulu ya. Ini untuk hasil hari ini, alhamdulillah. Nah, ini hasil hari ini teman-teman. Alhamdulillah ya, masih ada cintanya, masih ada rezekinya. Oke, sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya ya. Salam Satobi, mantul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.